Jekunu kokno phano ang letter swikhe, bwkhani kokno mangsi letter swijak sio ang. Agi mohai wngya ang. Ang hamjakmani yagulo motwi wngkha ang. Time pass hamjaknai borok bai malaiwi ang. Bini kokno mangsi letter swijak sio ang. Haiphano mwnwi kothokni aswk jora kwrwi o hamjakmani swngcharo. Waisa ang thangkha o jagao. Onek kosto khe si yogwi phai sio ang. Au, au bui khe sao, nwng belai kheno letter kaham swina kwrwng hinwi rok. Dara nwng belai bwkha kaham hinwi rok salaio. Dolsong ang norokno tamo sasinai? Waisa swk hamjagwi naidi, hwnkhe norokbo sai mannai. Au, au time pass hamjaknai borok bai hamjagwi tamo si mankha hino, ha? Au manma to mankha, phung sarik kwlai kheno kok sanani, kam hamya kokrokno sanani. Tei tamo tong, norokno comment khai sari. Ang bo aswk muitu manya bwle bayap song. Tei mokolni muktwi kwlainani tei bwkhani kosto wngnani tei comment khai sari norok bo please. Au, au, lifeline ni bwrwi to masano. O bwrwi no ano sayari swnam kwlang thangkha. Alka halo bogwi kwlang thangkha.